Hah? Kalau saya jumpa lo Abusyik, wah, leunyak-leunyak jadi belajar, lo tahu tak? Hah? Kalau kepala satu, duduk tutup mulut tau. Eh, Abusyik, kalau lo mu kenal sama saya, lo nanti susah tau. Hah? Lo cakap mana bumi lo duduk? Hah? Lo ingat senang-senang kamu hina ulama. Ini Raja Tanjong. Lo cakap mana bumi? Biar lo tahu macam mana Raja Tanjong. Hah? Kalau lo ada kepala dua, tak apa. Lo boleh maki sana sini sama ulama, hujah-hujah ulama, Abusyik, Abusyik Asel. Hah? Tetapi, lo kena ingat, Raja Tanjong ada, tak ada duduk diam. Kalau saya jumpa lo Abusyik, wah, leunyak-leunyak jadi belajar, lo tahu tak? Hah? Kalau kepala satu, duduk tutup mulut tau. Nanti susah. Kalau kepala dua, tak apa. Hah? Lo boleh terkecak itu Abusyik. Tapi dengan saya jangan. Kalau lo ada berani, alamat jangan lupa. Identiti kena bagi dengan saya. Lo tengok macam mana Raja Tanjong. Kalau lo mau tengok. Hah? Tak payahlah lo maki-maki sama ulama. Hah? Maki sana sama pemerintah kah? Sama itu Yahudi laknatillah kah, PKI kah? Hah? Tapi kalau lo Abusyik Asel, ha, gong-gong lagi sama ulama, saya ingat Abusyik. Ini lagi sekali saya bagi ingat. Ha? Ini lagi sekali. Lo lancang, ada paham, ada paham. Malah bunyi. Abusyik, kalau lo maki sana pemerintah kah? Ha? Saya penyokong lo Abusyik tau. Ha? Tapi kalau lo maki sama ulama, saya Tanjong, you punya musuh. Tau. Ha? Kah? Abusyik, nyang sigoe teuk. Kiban dah. Kèe beungèh that-that seubeuna droe keuh kah. Hai bui hai. Bah pakai kacamata, sabab kiban hana that kujih nah. Nyang lam kacamata nyoe tumbôh pandang Abusyik, beuka teupeu lé kah. Nyang seubeuna droe. Nyang ban. Nyoe beuka teupeu lé kah, kupeugah Abusyik. Hah? Ikah bèk sampai kiban, bèk sampai ulama ka pasi lé kah nyan ka keu nyan. Ikah telah ubat. Hah? Ikah ubat boh, ubat boh. Contoh lagèe ubat gutèe nyang Abusyik kan, ubat boh kan. Kan geuboh bak ulèe, bèk ka jieb. Nyoe koyok-koyok kak blender kak jieb. Pane puléh sakét ulèe. Nyai ruwe ti ideh na mupu. Nyoe kah, eh kah takheun. Nyang inan di Kanada nyan ka peugah bak kèe pat gadu. Ha? Intan teuh keuh ka peugah. Nyak katuri. Soe sinyoe, hai bui hai, soe sinyoe. Lambat. Nah. Hék that kah. Nah, meurajalela that kah kah. Kah meurajalela that kah kah. Rata ulama ka seuet lé kah. Nyang pajan ka thèe kusimpreue keu sigoe lé kèe, kusimpreue, kapreh, kurumpok simpreue. Nyoe na aneuk kreh, kan alamat ka jok nyoe na aneuk kreh keuh. Hai bui hai. Aduh, tak peugah nyoe jih. Hah? Golom kusimpreue ka nyoe. Ulèe utak, la utak, bukai duek utak bui, utak asèe kah. Nyan tobat ju keudeh. Na kadeungoe? Jak lakèe meu'ah bak ulama. Weueh that. Ulama lagèe meunan ka geungkeue lé kah, ka fitnah, ka peugah nyoe-nyoe jih. Nyan bak, kah meuseu inan na peupleue-peupleue boh, ha, bak punggong bui, bak punggong asèe. Nyan keuh, bak haram jadah keudeh keuh nyan hom keuh. Nyan ban. Nah, bèk ulama. Ingat, ho neuka syedara-syedara lôn, tulông sampoe video nyoe bak Abusyik soe-soe nyang na kalon. Neutulông that. Neutulông that, beutrok bak ikreh nyan. Nyan ban. Ni utobat keudeh ho syedara-syedara lôn. Tobat keudeh Abusyik, tobat. Kaseb, kaseb. Nyoe maté neuh singoh, meurahôb neuh, abéh neuh. Bèk neupiké droe neuh, nyoe inoe donya jeuet teukeujak neuh. Ikreh. Ha? Singoh trok lam kubu meu-ôk-ôk baru ka teupeu. Pak aneuk lakèe meu'ah, meuninggai ulama nyan pak aneuk lakèe meu'ah, tengok bak kah. Ha? Bèk lé nyang Abusyik. Na kadeungoe, na kadeungoe bui hai kupeugah bak kah sigoe teuk, na kadeungoe. Ha? Nyoe hana ka deungoe, nyoe hana ka deungoe. Ha? Alamat ka jok, nyan ka eu, bak seumak that ka. Nah.